أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Nyang lôn tuan muliakan para hadirin, teungku-teungku nyang ka berhadir sidroe dua, juga nyang lôn tuan muliakan ummi, mak-mak ulôn tuan, nyang alhamdulillah ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Tanyoe lanjutkan kembali pengajian geutanyoe tentang hikmah-hikmah yang berkaitan dengan sembahyang. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء علم، وعلم الإيمان الصلاة. Neupeugah lé Nabi, tiep-tiep sesuatu na tanda, dan tanda ureuëng meuiman terletak pada sembahyang. Tiep-tiep sesuatu na tanda. Biasa jih tatunda, tatanda ureuëng gét akai bak ruméh ruman. Biasa. Nyang keubiasaan. Seubalek jih bila kreueh ruman, bawaan gobnyan kreh kroh, biasa jih. Nyoe kureueng gét akai. Nyan biasa jih. Jadi tiep-tiep tanda, bukan, tiep-tiep sesuatu na tanda. Tanda ureuëng meuiman pat bak sembahyang. Maka hana soh tatanyong gobnyan peue na meuiman peue hana. Takalon mantong bak sembahyang. Meunyoe paih sembahyang gobnyan, berarti na tanda bahwa gobnyan beutôi-beutôi ureuëng meuiman. Sabab tameungaku mantong geutanyoe ya teuh keu Allah, meuiman keu Allah, meuiman keu Rasul. Tapi peue nyang neuyue lé Allah, peue nyang neuteugah lé Rasul, malah nyan nyang teukeureuja. Maka tanda ureuëng meuiman itulah terletak pada sembahyang. Maka bila sembahyang geutanyoe hana gét paih, hana gét beureh, le nyang tinggai, le nyang ruhu-ruhu, ha, nyan bék sagai-sagai tameungaku droe teuh ureuëng meuiman. Nyan meunan neupeugah oleh Nabi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله في الصلاة، اتقوا الله في الصلاة، اتقوا الله في الصلاة. Oleh Nabi neuulang-ulang, "Ittaqullah, beutakwa lé gata keupada Allah, fis sholati, pada seumbahyang." Nyang bahasa geutanyoe, beuyo teuh keupada Allah bak peubuet seumayang. Pat beuyo teuh teuntang beulajar seugala rukun dan syarat-syaratnya nyang sempurna. Jadi, neupeugah lé Allah, "Wahai hamba Lôn, beuyo teuh lé gata teuntang Seumbahyang. Peue muphom yo teuntang seumayang? Yo teuh teutakot buet seumayang na tapeubuet, teutapi sia-sia. Maka beuyo teuh nyoe seumayang iro ku ka na, alhamdulillah. Nyang beureugon hantom mupeubuet pih seumayang. Tapi alhamdulillah lam peuduek buleuen nyoe meuhi jeumot peutangen seumayang. Sabab geutanyoe pih lagée nyan, kadang-kadang watée sigoe-goe nyan pat na beuet tajak. Óh sigoe-goe watée na troh peue leh lam até geutanyoe, ureuëng meuseudeukah gohlom troh bak pintoe rumoh bak jalan tahôi. Nyan sigoe-goe geutanyoe. Gohlom meututuek pih rumoh, neupiôh teungku. Nyang ban gét akai. Maka geupeugah jih iman geutanyoe sigoe ék, sigoe treun geupeugah. Sigoe ék nyang ban teudeungoe na naseuhat mungken nyang geupeugah lé gurée-gurée teuntang maté, peugah lé gurée teuntang beuyo teuh keu Allah bila bukon tateugah peurintah Allah, meuhi kuyue teuh bak teudeungoe. Watée geupeugah singoh lam kuburan taéh inan sidroe, troh ulat, troh lipeuen, troh kala, troh uleue, cungki mata teuh dan sebagainya, watée tadeungoe kuyue teuh keudeh. Pajan kuyue teuh watée tadeungoe? Óh lheueh hana tadeungoe, ka kheueh lagée biasa. Nyang kadang-kadang brok zan teuh keu ureuëng laén, teutab mantong nyan geutanyoe. Dikala tapeubuet seumbahyang, beumeungeurti rukon dan syarat. Peue atra syarat? Syarat nyang luwa seumbahyang. Peue atra rukon? Rukon nyang na dalam seumbahyang. Nyan sagai beda. Pat beda syarat ngon rukon? Jaweueb, meunyoe syarat i luwa seumbahyang, meunyoe rukon dalam seumbahyang. Syarat untuk peuseumpurna rukon. Rukon untuk peuseumpurna seumbahyang ataupun peusah seumbahyang. Maka bila na taseumayang hana meungeurti nyang teuh syarat, na taseumayang tapi kureueng muphom nyang teuh rukon. Nyoe keuh nyang neupeugah lé Nabi, beuyo teuh atra-atra nyang lagée nyan. Sama deungon tapeubuet seumayang beumeungeurti. Teuma teungku ilong ka hék kudeungoe-deungoe hana muphom sampoe inoe hai. Beutôi. Pat nyang hana muphom, nyang keunan tadayong. Pat nyang agak ragu, inan tapeujeulaih. Mudah-mudahan, bila tameurunoe, terus tameurunoe, kadang pih na salah, insya Allah tamohon bak Allah, Allah geupeumeu'ah. Tapi bila ka tapeumada dari jameun uroe jih masa mantong gadih-gadih teuh, jinoe ka putéh-putéh ôk mantong ileumé-ileumé jameun uroe jih, boleh jadi bila hana tujuan untuk ubah, ya Allah han neupeumeu'ah. Nyang keuh beumuphom syarat, beumuphom rukon. Teuma nyang tapeugah nyan payah. Mudah-mudahan ka lheueh tapeugah-peugah nyang ka u likot, boleh jadi na teuingat lah meusikrek dua. Kemudian dilanjutkan lé Nabi, Takut olehmu akan Allah pada barang yang memilik akan dia oleh segala tangan kamu daripada sahaya dan binatang. Takut olehmu pada dua yang dhaif, yaitu perempuan yang bujang dan anak yang yatim. Anak yang yatim lagi yang baligh, laki-laki atau perempuan, yang tiada ada bapak. Adapun yatim pada binatang, maka yaitu yang tiada ibu, dan yatim daripada burung, yaitu yang tiada keduanya. Jadi neupeugah lom lé Nabi, "Wahai hamba Lôn, beuyo teuh lé gata teuntang sesuatu nyang ka tamilék lé gata." Contoh hamba, contoh binatang. Nyoe hamba hana jameun, nyang na binatang. Peue atra beuyo teuh, peue kana yo teuh ipok lé binatang? Mana yo teuh inan geutanyoe na binatang nyang jeuet keu milék geutanyoe. Bék deungon gara-gara na binatang nyan keu meutamah-tamah desya lé geutanyoe. Nyan beuyo teuh neupeugah lé Nabi. Seumayang geutanyoe kadang hana. Ngon aneuk teuh tapeulihara saboh dua, tabiarkan begitu saja, ka meutumpôk lom dosa. Di sampéng na aneuk na tapeulihara lom kaméng saboh dua, deungon kaméng nyan pun ék dosa keu geutanyoe. Meutumpôk-tumpôk dosa nyan. Deungon na peurumoh, peurumoh nyan dosa keu geutanyoe. Meutamah lahé, ka lahé aneuk, aneuk nyan pun beuban dosa keupada geutanyoe. Óh lheueh na aneuk, na tabloe kaméng, tabloe leumo. Deungon leumo, deungon kaméng nyan pun ék dosa keu geutanyoe. Sang-sang kan gura lé tapeugah lagée nyoe. Peue beungéh teuh keu ureuëng peugöt binatang? Hana beungéh tanyoe keu ureuëng neupeulihara, silakan peulihara. Tapi dalam ajaran agama geupeugah nyoe pat, dan malah Nabi neupeusan, "Wahai hamba lôn, beuyo teuh teuntang nyan." Teuntang seumbahyang, teutakot-takot seumayang nyan na tapeubuet tapi han sah. Beuyo teuh teuntang binatang nyang tapeulihara kadang saboh dua, deungon na binatang nyan ék dosa bak geutanyoe. Meukiban cit leubeh gét taduek sidroe. Meunyoe memang teukeudi na hamba sajan teuh, na binatang sajan teuh, bila memang ék tahira, maka seubalek jih, deungon binatang nyan akan ék pahala keupada geutanyoe. Teutap keubalikan jih. Awai taduek sidroe dudoe ka na peurumoh. Phon peurumoh tok sidroe tabeuet, ék pahala bak droe teuh. Ka na peurumoh tapeugah lah sikrek dua peue na nyang mampu, deungon seubab nyan ka na pahala lom lé geutanyoe. Tiep bloe binatang nyang beureukat meuilanya kadang bak po ideh trok bak geutanyoe, gét tapeulihara, gét tabi-i, gét tajaga, tabu bukon broh-broh gét tapeugét, maka deungon bab nyan pun, deungon kasih sayang geutanyoe keupada binatang pun ék pahala keupada geutanyoe. Namun seubalek jih, gét tapeugah bunoe meuilanya binatang, ipajoh harta-harta gob, mudarat gob deungon binatang geutanyoe, apapun ceurita teutap geutanyoe meudosa. Boh ureuëng biasa, boh teungku, boh gurée, boh nyoe, boh jéh, bila jeuet binatang nyan meuilanya ureuëng muslimin nyang laén, teutap meudosa. Dan yang kedua, takut olehmu yaitu dari sesuatu yang dhaif. Teuh nyang laén, yaitu perempuan yang bujang. Bunoe binatang, jinoe perempuan yang bujang. Peue makna yo tinan? Beuyo teuh bék deungon gara-gara na aneuk inong teuh nyang mantong gadih, tari lom ikalon igob bak-bak jantong. Bék deungon gara-gara aneuk gadih geutanyoe nyan jeuet keu meutamah dosa geutanyoe deungon Allah. Nyoe nyang neupeugah. Jadi, beuyo teuh teuntang perempuan yang masih bujang. Bék deungon seubab na aneuk dara geutanyoe meutamah-tamah dosa. Beuyo teuh. Hana aneuk inong geutanyoe, na adék nyang inong. Adék nyang inong ureuëng syik hana lé, beuban tanggong jaweueb keupada abang. Ayah hana lé, abang hana lé, tanggong jaweueb meuminah keupada apa? Adék yah atau abang yah. Bék kadang-kadang tapeugah ilôn hana meusangkot paut teupeu ngon jih. Adék aduen ku, aneuk aduen ku. Lam agama hana meunan. Na peuet droe ureuëng agam singoh nyang itarek lam neuraka lé peuet droe ureuëng inong. Keunan neupeugah. Nyang peurtama, aneuk inong itarek singoh ayah lam neuraka. Nyang keudua, adék inong, adék nyang inong. Bila hana gét tapeulihara i donya, hana bukon tabiarkan dalam maksiet ijak ngon agam, abang hana tegur-tegur teupeu pih, maka adék nyang inong nyan akan ihôi abang nyan singoh lam neuraka. Nyang keulhèe, meunyoe apa keu aneuk inong, soe keu? Paman geukheun keu adék yah, soe? Keu aneuk dari adék yah. Aneuk keumuen. Aneuk keumuen nyan singoh tukang hôi wa, tukang hôi apa dalam nuraka. Dan cuco nyang inong tukang hôi nek nyang agam lam nuraka. Nyang peuet droe nyang inong nyan akan ihôi peuet droe ureueng agam bunoe dalam nuraka. bila terlepas ataupun melepaskan kewajiban ketika udeb di alam dunia. Mantong yah, tanggong jaweueb yah. Hana yah, na abang. Troh bak abang ka biarkan, hana kira sapeue pih. Nyang keu abang nyan teungoh nyang bahaya. Ka meuninggai abang, mengalih kepada apa. Jadi, urutan-urutan wali nyang agam-agam nyan, nyan teutap tanggong jaweueb dunia akhirat terhadap aneuk inong. Maka jih neupeugah empat, aneuk inong nyang na sajan geutanyoe, bék deungon gara-gara nyan jeuet keu meutamah beuban desya keupada geutanyoe ureuëng agam. Maka beuyo teuh neupeuingat oleh Nabi. Teuma yatim bak manusia kiban muphom. Yatim bak manusia, yaitu boh agam, boh inong nyang hana lé yah. Kon nyan yatim. Tanyoe nyoe syiek kah? Nyang geukheun yatim nyang teuh, yaitu boh agam, boh inong nyang hana lé ayah. Meunyoe yatim bak binatang nyang hana lé ma. Meunyoe yatim bak manusia, hana yah. Yatim bak binatang, hana lé ma. Maka jih hareuem huköm jih tajak pisah aneuk nyang mantong pih mom deungon ma kaméng. Pakon? Desya bidaya. Karena geukira yatim bak binatang, bila ka meuninggai ma, kon yah, ma, sabab meunyoe yah hana beureumeun. Ayah kaméng. Ayah kaméng, ayah leumo. Kaji kadang tanyoe pih lagée nyan cit. Kiban yah lagée yah leumo beuleukeue. Maka jih mamang ayah hana teubeuban. Ayah peue? Ayah nyoe peugah apa ayah kaméng. Atau ayah leumo. Karena geukira yatim meunyoe bak manusia, hana yah. Yatim bak binatang, hana ma. Yatim bak burung, nyang burung nyoe peue cicém? Cicém. Meunyoe yatim bak cicém, hana ma, hana yah. Dua macam. Pakon geuceukat sampai troh bak burung? Burung ka atra ubit nyan. Binatang ték. Adak binatang ték nyan pun jeuet keu seubab keu meudesya geutanyoe. Maka beuyo teuh geupeugah. Dari tanyoe kadang mata droe mirit tagantung ulée uyueb, aki weuteue. Ha? Ha, teungoh peugah umpung icong parabola. Han deuh siaran. Palak teuh. Ha, ka tajak cok, tajak peuduek ho laén, meuiwoe teuk ma ngon ayah. Ka tajak tuho. Ijingok imi. Ma imi ka cukup galak imi. Meuteugom teuh lé imi. Ka hana meuho aneuk lé ayah, lé mak. Desya teuh. Maka jih geupeugah empat, yatim burung, tiada ayah, tiada ibu. Maka jih ketika tacok cicém tapeusoe lam cintra, itu nyoe kon gét ari taduek iyup kan, kiban kukutru, kukutru peugah. Padahai lé mirit ka meusu jih. Kadang putra lé meusu, ho mak lôn, ho ayah lôn. Mah hana teupeue lé nyoe. Ataupun ho peurumoh lôn ikot. Hai ka dia kurong, mirit-mirit agam. Mirit agam, ban lheueh meunikah meutai jih. Ka dia cok dia beutôi lé cintra. Desya dia. Kena geupeugah keu barang keutuwo. Na manusia nyang apabila maté, weueh gob. Dan juga na manusia nyang apabila maté, seunang gob. Nyang teuh manusia nyan peuet macam bukan. Di antara peuet macam nyan, Mangkat tuwoe. Pokoknya di antara peuet macam nyan termasuk peuilanya binatang, termasuk nyan. Di antara peuet macam nyan. Pakon deungon sebab maté nyan seunang gob? Lé binatang ban takurong, kon tersakiti meuilanya, apalagi kadang linto baru. Ha? Ka takurong geutanyoe. Ka beungéh. Meunan maté geutanyoe, troh teuk ureuëng nyang geu akai, keupeue jak kurong mirik-mirik umpeuen taibi, boh tan meuho ka maté, kai buka. Nyang bangkai buka, iplôh teuk bron lé linto barô nyan. Seunang. Jadi, seunang mirik, seunang binatang deungon sabab maté po. Jadi, di antara peuet macam nyan, maka jih geutanyoe ho roh. Peue roh lam manusia apabila maté weueh gob dan seunang geutanyoe, tanyoe toh, tanyoe nyang maté. Tanyoe nyang maté seunang, ruméh, teuseunyum, teukhém watée maté. Tanyoe takhém, igob iklik. Atau nyang keudua, maté geutanyoe, tanyoe klik, ureuëng nyang kalon geutanyoe khém. Nyang toh kira-kira geutanyoe. Bai teupeue ka maté po bulan, cukôp mantap. Beureukan taho han kuteumé jak, nyoe ka maté keuh, nyoe ka paih bara ueh nyan, hana lé meutheun keunoe keudeh. Seunang gob ngon maté keudeh. Tapi mudah-mudahan ka hana weueh gob, paling tidak beuseunang teuh watée maté. Hina peuet macam mang ka tuwoe. Di antara jih nyang keu nyan ureuëng nyang peuilanya binatang. Nyan seunang binatang deungon sabab maté po. Dan ketahui olehmu bahwasanya makna takwa itu mengerjakan segala yang disuruh dan menjauhi segala yang ditegah. Peue makna takwa? Makna takwa tapeubuet peue nyang geuyue, tapeujiôh peue nyang geutham. Nyang keu nyan takwa. Takwa tapeubuet peue nyang geuyue, peujiôh nyang geutham. Nyang keu nyan takwa. Geutanyoe kadang keubalikan jih. Nyang geuyue hana tapeubuet. Nyang geutham inan nyang galak. Persis lagée aneuëk miet kan, aneuëk miet mantong teng-teng. Nyan jih watée tayue, saban lagée kiban, meunyoe tatham saban lagée tayue. Oh, tayue saban lagée tatham. Sidroe aneuëk miet ék com bageue. Hai nyak bék ka ék, ka makée ék jih. Itaga ék di watée. Jadi tatham geutanyoe, iék jih. Meunyoe tanyoe treun kiban ka ék jih beuleupah. Kon keuh beuleupah bak nyang ka ék bak putéh nyang ka grôk u yup, barô itreun. Geutanyoe nyang keu lagée nyan, watée geuyue, saban lagée geutham, watée geutham nyan keuh nyang galak. Jadi takwa, seubeutôi jih takwa nyang keu nyan peue nyang geuyue nyan tapeubuet, peue nyang geutham nyan tatinggai. Neupeugah lé sebagian ulama, bila geutanyoe ingin cit taneuk peubuet maksiat, jeuet, tapi na syarat geupeugah. Ilôn teungku cukôp hawa keuneuk ceumeucue sigoe ék jeuet. Jeuet geupeugah. Dan cukôp hawa sang sidroe ku beuna dara barô teuboh teuk nyang hana tuwah meukawen. Hana tuwah meunikah. Peue jeuet? Jeuet geupeugah. Tapi na syarat. Syarat jih peue atra? Kata setengah ulama, jika engkau hendak berbuat maksiat akan Allah Ta'ala, maka buat olehmu pada tempat yang tiada ia melihatnya. Taneuk peubuet maksiat, oh, mara kali nyoe sang hai ku aboh sikeuet. Kali nyoe sang kaméng jih bah tapeujeuet keu péng keudeh. Maka bila taneuk peubuet cit atra nyan, jeuet, tapi syarat jih peubuet bak teumpat nyang han deuh neukalon oleh Allah. Mita teumpat nyang kira-kira han deuh geukalon. Cok manok mé saboh keudeh bak gunong, bak aki gunong umpama jih. Tie nan, po manok nyan. Manok Teungku Pulen. Maka pun cok, na irasa. Kriet abéh. Jadi, pat tapeubuet maksiat nyan? Bak teumpat nyang han deuh geukalon lé Allah. Keunan geutéh Sidroe santri lé guru. Na deungoe cerita jameun nyan. Barô lôn teurimong gata jeuet keu murit lôn. Lôn teh ilée, peue teh? Nyan pat manok saboh, geujok keu sidroe murit. Murit nyang keudua, nyan pat manok saboh, tamé ho nyang tamé tajak sie. Nyang peunteng takalon-kalon eunteuk bék na ureuëng kalon. Bék na ureuëng kalon meusidroe manusia nyang inan tasie. Ka keuh jak teuk, lé sidroe murit ingieng wie uneuen sapeue tan, meunteuk imum hana, keuchik hana, sapeue tan. Inong-inong isie laju. Siteungoh jeuem keumudian ka iwoe bak gurée. Nyang sidroe teuk hana woe-woe. Geutanyong lé gurée, "Gata bagah that tawoe lagoe?" "Hai bunoe neupeugah, neuyue mé manok neuyue sie bak nyang hana soe kalon meusidroe woe pih. Ka lheueh lôn sie bunoe." "Oh, ka göt." Preh-preh teuk nyang keudua. Treb keudeh barô iwoe, manok mantong bak jaroe. "Pakon hana tasie gata?" "Ka lheueh lôn kalon wie uneuen miyueb ateueh sang hana teumpat nyang han deuh neukalon. Soe han deuh kalon? Oleh Allah." Itulah murit nyang geucok keu murit. Na kisah jih, nan ka tuwoe lam kisah-kisah jih. Nyang taneuk peugah bunoe, hana teumpat nyang lé geutanyoe taneuk peubuet maksiat nyang han deuh neukalon oleh Allah. Nyang keudua, bila cit taneuk peubuet maksiat, silahkan. Nyang keudua, asai bék di dalam nanggroe Tuhan. Asai bék daripada negerinya. Mita nanggroe laén. Ilôn cukôp hawa keunoe peubuet maksiat. Mita nanggroe laén. Karena neupeugah lam hadis kudusi, "Bila gata ingin taneuk peubuet maksiat keu Lôn, maka falyatlub rabba siwaya." Tamita Tuhan laén, neukheun lé Allah. Meunyoe gata taneuk ingkar keupada Lôn, han tapatéh peue nyang Lôn yue, malah tapeubuet peue nyang Lôn benci, nyoe mita Tuhan laén, seutôt bumoe Lôn nyang laén. Nyang ban beungéh, ya Allah. Pat taneuk seutôt bumoe laén? Pat taneuk meulindong deungon langét nyang kon milék Allah? Hana. Meunyoe meunan maksud neupeugah inoe, hana teumpat nyang han deuh neukalon oleh Allah, juga hana nanggroe laén seulaén milék daripada Allah. Meunyoe meunan, bék peubuet maksiat. Atau bila taneuk peubuet maksiat, silahkan, asai bék tapajoh reuzeuki nyang Allah bi. Nyan lhée macam. Meunyoe ék terpenuhi lhée macam nyan, silahkan peubuet maksiat. Bék deuh neukalon lé Allah, bék dalam nanggroe Allah peujeuet, bék tapajoh reuzeuki nyang Allah bi. Pat tapajoh reuzeuki, oh, tabalot-balot keudroe kadang jeuet ideh likot umoe. Meunyoe lhée macam nyan hana terpenuhi, maka bék sagai-sagai peubuet maksiat. Ya, mungkin nyan ilée. Lôn rasa muphom hai, sabab tadeungoe-deungoe mantong. Kon huköm sabab nyoe kah? Cuma tadeungoe-deungoe mantong, ya mudah-mudahan na manfaat. Na pertanyaan keunoe? Meunyoe seucara huköm ileumèe tasawuf lagèe geupeugah pat, teutap hanjeuet. Karena beda antara kehidupan bebas daripada binatang deungon keuhidupan nyang teupeubeubaih lé ureuëng manusia. Jadi, keubebasan bak binatang nyang seubeutôi jih kiban barô meuhi seunang jih, hana droe hai tanyoe. Walaupun bak tapike nyoe, nyoe kupeugah kama manok, kupeuduek dara barô di sampéng, ka? Teuh kupeugah kakoh teuh teumpat itu, ka meunan nyang bak geutanyoe muphom jih meunan. Tapi keuhidupan binatang kon lagée nyan. Jadi, secara ilmu tasawuf, hanjeuet. Namun, meunyoe secara ilmu fiqah, fikih, lagée binatang agam, hana tapeuinong na bagaih rayeuk kon na. Takurong inong leumo, tabi umpeuen cukôp tiga, dara barô ka hana jih. Lam masa 3 buleuen, 4 buleuen, ka rayeuk. Jadi, lam secara ilmu fikih, bila memang nyan meumanfaat untuk manusia dan kon tujuan untuk mengilanya, boleh, hana peue. Hai lagée tagathi kaméng. Tagathi kaméng seubeutôi jih kan tapeulukah jih, ya. Hai ka takoh boh jih. Ha. Tapi tujuan jih kan untuk peurayeuk. Untuk peurayeuk, nak bagaih rayeuk binatang nyan dan manfaat jih kepada manusia, kon rencana neuk ilanya. Maka boleh jeuet. Kiban? Hana. Meunyoe kurban daripada binatang nyang geukira cacat lagée patah lungkée. Patah lungkée pun patah lungkée nyang jeuet keu binasa ulée, hana si lagée crah, ka? Aleuh nyan juléng mata. Peue kheun? Saru. Buta. Dan ureuëng kheun macam tu. Bak neuk kréh kah? Ha. Nyang keuh meunyoe secara bunoe huköm fikih, takoh, tagathi lah istilah jih, kon rencana untuk neuk peukureueng, tapi rencana untuk neuk peuraya. Maka hana geukira keu cacat sehingga hanjeuet keu sebagai kurban. Hana. Nyang geukira cacat hanjeuet kurban keu di antara nyoe meunurot peugah buta, patah lungkée, hamil, ulu. Ulu hanjeuet kurban. Meunyoe inong jeuet kaméng inong atau leumo inong jeuet. Kaméng landôk taneuk gathi. Kaméng landôk. Biasa jih geutanyoe jinoe kan kaméng landôk. Watée taneuk gathi kan bibiri nyang meutitong-titong tu. Ha. Teuma kaméng gathi tabandeng ngon kaméng landôk. Biasa jih. Soe rayeuk bang nyan? Rayeuk kaméng gathi. Nyang keu, nyang lôn peugah bunoe, secara ilmu tasawuf, lagée Qurasyidun bunoe peugah, nyang keu lagée meutuléh empat. Adapun secara ilmu fikih, lagée tapeugah leumo. Tabi umpeuen, tapeurayeuk. 6 buleuen ka rayeuk, dara barô jih hana. Tapi tujuan jih kan peurayeuk nyan manfaat untuk manusia. Kon rencana untuk teupeulaya. Jeuet. Saban lagée kaméng gathi nyang lôn peugah bunoe. Kon hanjeuet, nyang hanjeuet bunoe bila rencana untuk ilanya. Nyan nyang hanjeuet. Adapun dalam pandangan tasawuf, ha, lagée tapeugah bunoe. Gobnyan hanjeuet. Ateueh nama tersakiti baik manusia ataupun binatang, geupandang lé ulama tasawuf karena gobnyan bukon ilmu batin, kasih sayang nyang keugedepankan, maka hana geutem lé ureuëng nyan. Jangankan ata hareuem, syubhat mantong hana geukeurjakan. Maka beda dalam pandangan ilmu fikah. Tagathi kaméng tujuan jih untuk peurayeuk, hana bubuet. Takurong leumo, takurong kaméng supaya nak bagaih raya, hana bubuet. Dalam pandangan ilmu fikah, sabab kon tujuan ilanya, tujuan jih manfaat kembali kepada manusia. Bah. Wali cukôp jiôh. Meunyoe aneuk yatim memang hakikat jih tanggungan daripada urutan wali. Bila memang sebagian wali nyang ka jatah hak han geutem peuduli, inan lah berlaku cok ataupun hira bagi soe-soe nyang hira, baik wali nyang laén ataupun bukon ureuëng nyang biasa. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang tem hira aneuk yatim, singoh sajan Nabi di dalam syeuruga. Pakon lagée nyang kana di that nyang tem, malah kadang-kadang aneuk yatim nyoe le nyang brôk akai biasa. Apalagi wali nyang jatah hira han geutem. Meuninggai ayah, na abang, lé abang jipeuduli dan keu adék jak keureuja Malaysia keudroe nyoe. Adék jih meumeulang-lang teuinoe i gampông. Famili, tetangga han geutem peureumeun, teukeudi na sidroe ureuëng nyang tem peureumeun, baik nyan keuluwarga ataupun nyang laén, nyan kheueh manusia nyan, ureuëng nyan kheueh nyang neupeugah lé Nabi akan neupeujroh singoh di dalam syeuruga. Kareuna payah di ureuëng nyang tem. Ha, meunyoe ék lagée na sipat-pat teumpat, cit icok itampông. Ijok bak dayah, lagée bak dayah, peue kheun, Abiya Ruhul Mudi kheun. Ha? Ha, nyan kan lagée nyan. Na nyang dari polisi, na dari tentera, dan juga na dari masyarakat biasa, jak kutip aneuk yatim pat reuh na. Keutika ikalon aneuk yatim kadang hana ayah hana mak, sebahagian ijak polisi keu jak drop. Icok aneuk miet nyan, ipeuduek lah bak teumpat khusus, peue kheun, geutampông aneuk-aneuk yatim lagée bak teumpat nyan. Enteuk ijok biaya lé polisi, ijok biaya lé masyarakat biasa, nyoe aneuk lôn, lôn peuduek inoe bak droeneuh hai teungku, neupeubuet peue mantong nyang peureulée biaya, peugah bak lôn. Nyan keuh nyang ureuëng nyang hira aneuk yatim nyang neupeugah lé Nabi akan singoh dalam syeuruga. Geupeugah meunoe, ayah na, hana, bukon tetangga nyang laén na, tapi han item peuduli. Nyan han sangkot paut ngon lôn, han sangkot paut ngon lôn, nyan sagai alasan. Padahai dalam agama geutuntut. Teudama mantong na urutan wali nyan teutap geutuntut. Maka bila tatem, nyang keu lagée nyan. Na mudah raseuki kadang bacut, di sampéng tajok keu aneuk teuh, na aneuk yatim nyang tahira sidroe. Tajok keu aneuk teuh umpama jih 10 ribée, na aneuk yatim sidroe tahira, tajok jih 10 ribée dua, tapeugah teupeu-teupeu magui nan, oh, ma beda ya pahala. Nyang meunan meunyoe lagée ka lheueh geucontohkan di dayah-dayah dan pun na inoe di Aceh. Ya, nyang pat geupeugah na saboh hikayah, tapi panyang bacut. Saboh cerita. Cerita nyang berkenaan bunoe deungon ureuëng takwa. Sabab bunoe takwa geupeugah, peubuet peue nyang geuyue, peujiôh nyang geutham. Geupeugah lah saboh cerita, cerita tentang ayat, "Wa may yattaqillaha." Na tuan deungoe? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi ayat nyan biasa geubaca lé ureuëng nyang baca untuk mudah rezeki. Ka nyan, geukheun lé nek kadang ureuëng-ureuëng awai. Gata-gata murit-murit sapeue ata hana. Tapeubiasa keudeh takheun ayat 1000 dinar, keunan keuh? Ayat 1000, keu tuléh kan 1000 dinar, meunyoe meukat-meukat nyang tamé bak jalan ngon kaca nyan, neutuléh judul ayat 1000 dinar ituléh. Jadi, nyan keuh ayat Al-Quran, "Wa may yattaqillaha," nyang di antara faedah jih untuk mudah rezeki. Nyoe keuneuk cerita inoe, pakon ayat nyan geupeunan ayat 1000 dinar. Peue buet? Mominét teuk. Sabab nyang lewat teuk beli di sini teuk hampah. Jadi mudah-mudahan cerita nyoe takheun ukeue mantong. Nyang ka u likot meunoe neupeugah, inti jih geutanyoe harus takeudepankan saboh tanda nyang meusti na bak geutanyoe, yaitu tanda iman. Tanda iman nyan beuna bak geutanyoe deungon tapeulahé, yaitu sembahyang. Sembahyang nyang geutanyoe peubuet nyan sebagai bukti ataupun sebagai tanda bahwa geutanyoe nyoe beutôi-beutôi ureuëng nyang meuiman. Mungkin nyan nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng, ulôn tuan lakée meuáh. Kadang pat nyang teupeh peurasaan, kureueng paih mungkin dalam peulayanan dan sebagainya. Ulôn tuan lakée meuáh. Sabat mi jih adak tapeugah peue barangkapeue nyoe untuk tapeupah beupah geudeungoe mandum hana. Óh watée tapeubuet beupah geuteurimong mandum nyoe pun hana. Hai. Meuseu kadang-kadang geutanyoe ka jeuet keu sibagai sidroe peumimpin. Tapeugötlah saboh sikap beuteurimong lé mandum ureuëng, nyoe hana mungken. Hana mungken teurimong. Dan taneuk peupah beubeutôi-beutôi lagée tanyoe peugah nyoe pun, hai. Teukeudi kadang jeuet keu peumimpin, teutap na nyang teurimong, na nyang han. Teutap na nyang beutôi dan na nyang salah. Nyan hal nyang biasa. Teutap na jih, hana mungken nyoe beupah mandum. Nyan hana manusia nyang ék. Beugeuteurimong mandum beupah, watée geutanyoe peugah dan beusempurna. Ha, teutap paih ngon ureuëng nyoe, paih ngon ureuëng jih. Nyan teutap na di dalam bukan bersikap, apalagi sidroe peumimpin. Nyang pasti na salah. Jadi mudah-mudahan pat nyang peubuet mungkin na salah, tamohon bak Allah beupeumaáh. Mudah-mudahan dan manusia memang hana nyang sempurna. Tanyoe beuet nyoe pun tameulakée bak Allah beujeuet sibagoe seubab jeuet keu amphon desya. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى